Situation howa piche te apna house te ahibo, moi house te ahibo. Eneka ase koa laga nohoi. Hoile bi ami khan tanka khai kena, Isor pra khao bhal thaka time te, Isor ke mahima kuri kena, church te ahi kena, ten tithes khan bhal ke di kena, aru nichu retirement hoi kena bi, aru bi public service kam kuri kena, politics te involve kuri kena, kheti bari kuri kena, nichu laga maiki bacha logot eneka na, tamul logot na, biri logot na, sunflower logot, drugs logot, rum logot, modu logot, aru langphang logot eneka thakibole laga nohoi. Aji ami khan toh soldier of Christ ase. Dunia bishi bia hoise, war chuli ase. Aru dunia toh bishi bia bia hoi ase. Etu te nichu laga khao ki bi morom na kuri kena nathakibo lage. Soldier of Christ meaning toh aji moi kobole laga toh kata pra. Police, we are the salt of this earth. Ami khan toh, sipai khan, ami khan toh, manu ke kondokot kuribole, manu ke maribole, manu ke chokabole laga nohoi. Ami khan ke uniform dia toh, rasta nabuja khan ke thana te ani kena rasta dikhai dibo. Thik nathaka khan ke, etu tu apna tu etu eneka thakibole laga, apna tu eneka hobole laga ase tu koina dhuri kena tahan ghor punchai dibole laga. Etu ami khan tu dunia laga light, dunia laga nimok ekta ase kuishe de, Isor pra Matthew chapter 5 verse 13 and 16 te. And it is white in color. Aru nimok to alag color nai, tahan to white ase. Etu nisna ami khan laga color to khaki color ase. Ekdam alag ase. Enhance, increase, and flavor, and preserve, and et cetera. Ami khan laga khaki color to kisam kanun ase. Bhal kuribole laga, sida kuribole laga, thik rasta te jabole laga, samjhabole laga, aru tai laga galti dhuri kena apna tu etu galti ase to koina buchai dibole bucha khan ke, etu khan ami khan ke, nimok ke flavor, mitha alag alag thaka nisna, ami khan laga khaki te law and order, hosa kotha, aru niyam sim bhal, ada discipline, etu bishi ase. Isor pra etu koise to. But if the salt lost its flavor, it is of no use to anything. Etu nimok tu tai laga, etu mitha tu haraise koile mane, etu tai laga khao tu meaning nai kuishe. Etu karne ami khan laga police laga, ami khan laga etu security manu, niyam, adat, kotha koa, halat, hal chal, etu kha la, niyam sim, etu thik nai kuishe koile mane, ami khan laga khaki tu aji sap khan pra koa nisna, manu hisab nathaka ekta hoi jabo de. Etu bishi chance ase. Jesus warns us against losing our flavor ability. Jisu pra ami khan ke warning disile. Apna khan ke moi mitha disile. Etu mitha loss nohobi. Kile etu mitha loss hua nimok tu khali pathor nisna sabole eneka hi ase. Tai ke kun pra bi hisab na kuri na cholai koi. Etu nisna police, ami khan khaki uniform, law and order thaka, service and powerful etu thaka, etu sob tu ami khan laga niyam sim, adat, aru ami khan nija laga khun mangso ke bi morom na kurishe koile mane, etu bishi badnam khabole chance ase, Isor pra etu dishe. With pure salt, ami khan ke dia laga service te toh ekdam pure aru hosa ase kuishe de. Nimok bi ekdam sapha mitha ase koi. Etu ase. Aru bhuk tak bi muri koi. Etu nisna laga ekta ekdam takat aru ekdam lobole laga ekta eneka dikhi na ase koi. It actually never lost its flavor. Asol toh nimok laga niyam te mitha toh harabole laga nohoi de. Mitha toh naharabo. Hoile bi tai ekdam hawa pani te, bahar te, ini care nokura laga jaga te tai ghumai kena, phelai kena thakishe koile mane, chances ase koi. Etu nimok hoile bi tai laga mitha toh harabole. But when mixed with impurity, salt can lose its ability to enhance, increase, and flavor. Etu karne alag biya cheez te, mati bari te, patta jungle logot etu nimok tu mix hoi kena, bahar te phelai kena, misa misi etu baba nisna thakishe koile mane, nimok laga mitha harabole toh high chance ase bujihle. Etu karne apna sipai hoile bi, moi sipai hoile bi, ami khan law and order jana manu, training thik thak ekdam commando training loi kena, euri kena kiba bachabole manu ke etu nisna law and order sob degree kanun janile bi harabole bishi chance ase kuishe. We too might lose our ability to be a flavor for the world. Etu karne ami khan etu nohoa laga cheez logot mix kuri kena thakile, nohoa laga niyam te ami khan cholai kena thakile, ami khan laga power function toh ekdam suka discharge hobole, badnam hobole bishi, bishi, bishi ekdam osor ase, eneka kuishe. If we lose our flavor, we will be thrown out. Etu mitha, etu pathor hoi jaise na, aru etu nimok laga mitha haraise koile, khali chance ekta ase, tai ke nam phelai dibo. Bible para etu koi. Etu nisna, ami khan laga uniform, ami khan laga law and order, ami khan laga etu ata niyam sim, kotha koa, etu izzat laga hobole nohoi kena thakise koile mane, Bible te koa toh nimok phela nisna, apna laga service para apna life bi badnam hobole high chance ase koi kena Matthew chapter 5 verse 13 and 16 etu ase. Etu karne soldier of Christ is teaching the possibility of losing our salvation. Salvation loss hua nisna, ami khan laga kanun, ami khan laga niyam sim thik nathakile, ami khan laga power, function, training loa, siklai koa khan sob ek second te harabo, etu koise. Etu karne ami khan bishi hushar kuribo lagi ase. Used by God transmit pass His glory to the world. Aro Isor jani kena, Isor buji kena, ami khan banduk khuli law and order bi dhuribo lage. We are the light in the dark world. Ami khan toh nabuja khan karne, andhera karne light ekta ase. Nabuja khan karne, rasta etu harai kena thaka khan karne, aro biya khan karne bi, bhal khan karne bi, both karne ami khan toh ekta light ase. The purpose to proclaim, to praise, etu ase. Bhal ase, bhal thakibi, hosa thakibi, hosa kobi, chur nokoribi, eneka nathakibi, kobole laga ase. Etu karne ami khan para toh Jisu loi kena thakibo lage. Aro David bi, Joshua bi, Caleb bi, Gideon bi, aro yate Mosa, etu khan sob bi Isor para sipai laga te matisile. Etu khan sob toh sipai laga captain khan ase. Our responsibility as the light of the world. Ami khan sipai khan laga responsibility dangor ekta toh dunia ke ujala kuribo. Dunia manu khan confuse kura ke sida kuribo. Hosa kotha kobo, ba hosa cheez khabo. Etu ase. Etu hi ami khan laga etu ase. You are the salt of the earth. Etu karne nimok nisna ami khan aro ujala nisna eneka thakibole laga ase. Ekdin ekta manu, Christian manu, ekta soldier ami khan nisna, tai toh hodai ki laga duty te jaile bi pratna kuri kena jai ase. Hoile bi ekdin tai laga sipai khan toh bishi hoi dise. Tai toh etu opor te command ekta dangor hoi dise. Tai laga mon toh bishi dangor hoi kena, etia toh pray bi kura nai. "Chalo, war kuribole jabo," koi kena order dise. Jai kena war kura shuru hoise. To chutu ekta dushman para tai ke, tai khan party toh sob morabole shuru hoise. Eneka shuru hoi kena sob morai khatam hoi kena, etia toh tai ekla hi bachi dise. Tai ekla hi bacha karne, tai toh etia toh pistol laga guli bi sob khatam hoise. Etia toh tai kineka hobo na koi kena sa te, dushman para etu telescope para sai kena, tai hate guli nai, aru banduk bi khali ase, sob janise. Etia sab para koa nisna, Iran te etu Hamas te kot te lokai ase, Israel te bohi thaki kena sai ase toh. Hoi na nohoi? Etu nisna sai kena tai ke eku nai koi kena dikhi loise. Dikhi loi kena sipai pothai dise. Jabi, aru etu manu eku nai, jai kena tai ke toh namorai kena dhuri kena anibi captain ke koi kena etu dushman khan para tai ke pothaise. Potha time te etu Christian manu sahab ekta toh etu morning tai pray nakuri, tai laga sipai sob morai khatam, tai ekla bacha time te ekta pathor chinda thaka te etu bithor te ghusi dise. Etu ghusi kena ki koise, tai ekdam sukur pani giri kena tai pratna korise. Oh, Isor, ama baba para janam kura time te bi sobse pehle Isor bisari kena jabi koa toh aji morning eneka moi kura nai. Ami ke maaf dibi, ami bishi galti korise. Ami laga sipai khan bi sob morai khatam hoise. Moi laga guli bi nai etia toh. Ami moribole jaga ase. Aru ami ke bisaribole dushman ahi ase. Ami ke bachabi Isor koi kena pathor chenda bhitor te pratna kuri thaka time te etu kitab lekha, tai para ekta kitab ase de. Spider ekta, map koi koi ase. Etu spider na, spider ekta toh pat ahi kena pathor niche jabo, opor jabo, dance kuri ase, dance kuri, dance kuri kena, etia toh etu pathor chenda toh pura bon kuri dise, spider ekta para. To dushman khan ahi kena, walkie talkie para koi ase, "Etu pathor chenda te ghusi jai, tate jabi," koise. Ena koa te saise, pura spider ke khuli dise. To tai khan saise, Sipai khan, captain khan para eneka age te bi, yate Major retire mission ba para bi hoise. Church te takai na ahi, eneka kotha koi na. Aru etu buka bi kala ase na, bole, sipai toh, "Hoi, kala ase," koi na, "Ase, ase," eneka na, eneka laga type ase la, koi na, tai khan chaise, saise. "Sir, yate toh pura spider he bhorta web kuri na ase." "Oh, thik ase, wapas ahibi." Ena koi na ahi ja piche te tai para khushi hoise. Ami Isor najani kena bom, guli, bonduk bishi loi kena jaise. Hoile bi sob toh morai khatam hoise. Hoile bi moi eku bi najani kena zero hoi kena moi pathor chinta bhitor te Isor bisara time te dushman para spider net ekta bi bhanga nai koise. Hallelujah! Hallelujah! Spider net ekta rusi bi dushman para bhanga nai. Yellow, etu janwar, eku kam te nachola para tai ke bachai nishina. God is alive, still alive. Etu karne ami khan sipai khan Isor jani kena thakise bole, ami la family te eneka nohoa kene, eneka laga realize, eneka laga condition te ami khan ki hoile bi pongchibo nohoise bole mane, etu nisna baba nisna ami khan ke napongcha kene, ami khan kunuba etu laga rasta te beraise bole bi wapas ahibo. Aru Isor janise bole kun bi loss nai de, ami khan he labh ase de bole na. Khatam para soldier of Christ laga, aru soldier of Christ nathaka laga family etu koi di ase. Hoile bi etu de khatam nohobo. Moi aru bi video check etu ase. Manu bacha school te ja dikhi kena, tai bi school te jabo mon ja karne bacha tu sai ase. Hoile bi ama para kani kani dise. Kiman bi mon di dikhi. Baba tu sabi. Kala bisari kena, pani bisari kena, sunflower bisari kena. Maiki bacha iman dukh pai ase. Family te maiki bacha logot ekbar bi nabohe. Bishi jama hoi gise. Poisa tar kore.